ngiyamuzwa umkhulu leyo wanganasi lawo inkosi kade ikhona ngihamba nonkosana wakhuzwayo owumno wabo omshumayeli walapha ekhaya sahamba saze saduka sadlula la kufanele sijike khona lona ukhulumela into eyodwa ukuthi mazi lapha ebuhleni siyayibona lenhlanhla esinayo njengoba thina nawe silabo lomuzi wasebuhleni kodwa inhlanhla yethu siyayibona futhi sinakile yini lokuthi njalo ushema angene phakathi kwethu siyabona yini siyakunakile uma sisijulile sesijika sesibona inkosazana ihamba nomama semdala bese sibona laba baya la siya khona ngoba baphethe iceka bese siyabuza besethi awusendlulile nathi siyakhona kodwa bese yenkonzo nasemini ngoba bese ngeke sakwazi ukukhava sase sigibelana base begibela lo mama nale nkosazana sengiyababuza ngazi kwakufika ngimi hawu njengoba nikude kangaka nje niyakwazi ukufika nahleni uthi lo mama siyafika kodwa mina angikade ngagcina uthi ngagcina ngisekhona inkosi uThixo angikwazi ukuya ngoba la sikhona imali kayikho yoba thina sigibela ngoshina ababili size njalo mhlawumbe lethu sinakile inkonda uthi lo mama sikwazi ukuya njalo ngoba nje ungibona ngagcina sekhona inkosi uThixo ebuhleni ngathi ezobuhlungu ngasengibuza lo mntwana ahamba naye wena nkosazana bese khuluma ebuhlungu kakhulu nkosazana wathi hawu baba mina lenkosi asiphamela ngaze ngibone uthi ngigcina emafotweni kuphela angaze ngibe namandla ukuya lapho ikhona angaze ngikwazi ukuya ebuhleni uthi ngoba ngiyalana mhlawumbe kube ngiqala kumbona ushembe amehlo sekhulile lo mntwana ngithi mina ufike nini uthi ngizalele khona ekhulweni kodwa angaze ngikwazi ukuya ebuhleni angaze ngikwazi ukuya la ushembe ekhona ngoba sikude kakhulu thina nawe sikunakile nokuba sebuhleni kodwa uma khona abantu abakhula abazobe iminyaka u-17 athi angaze ngimbone ushembe nawe nkosazana osuqele iminyaka u-17 mhlawumbe usuno-20 manje mhlawumbe akho enyaka yini engafani nale nkosazana ethi le minyaka u-17 ngiphethe iminyaka 18 angaze ngimbone ushembe ngamehlo wakholwa nina ngakholwa ngisemncane ngazala ngikholwa nje abazali bami bekho kodwa akwazi ukufika ebuhleni ngoba kude kanti la sisifisela nje eduze angifuni ukusho imaphi namaphi mhlawumbe angengisho la eduze nje mhlawumbe la eduze ngasenada ngasemaqadini ngasemaphephetini angazi kodwa eduze nje laba bukahlala singabi khona thina kuzokusuka abantu lephesha kothukela babena sihlala emakhaya inkosi la ehleli sekwenze njani siyinaka indlela efana la nomntwana uthi mina sekuneminyaka 18 kodwa ngaze ngimbone shembe angaze ngimbone shembe namhlanje ngizoba nenhlalo ukubona inkosi asiphakame ayithi wena ibonile izolo namhlanje yebo ukazi yakwanikela kuyo bona usizi uthi mama thina besihluphekile sithandaza ushembe sinamazi uthi kuphi sithi inkosi sikhumbule la ukhona uthi wasikhumbula uyasiphendula imithandazo yethu uthi siphila lokhu kuphila njani usho umama lo mntwana